E bida di orashon di Hesus. Entre e kantidat di biahanan ku Hesus a hasi orashon, algun di nan ta registrá solamente den Lukas. Nota e siguiente insidentenan ku ta mustra Hesus den orashon durante di momentunan grandi den su bida. Hesus a hasi orashon na su boutismo, Lukas tres, 21. Un époka nobo i importante tabata habrí su dilanti. Awor ku henter e pueblo a wòrdu boutisá, Hesus tambe a wòrdu batisá, i miéntras ku e tabata hasi orashon, shelu a habri. Riba un esenario mas amplio, e tabata drentando awor e konflikto di su bida. E no tabata ke riska kuminsá ku e etapa mas amplio di su ministerio públiko ku lo hib'é eventualmente na e krus di Kalvario, sin orashon. Hesus a hasi orashon promé di a skohe su 12 disípulonan, Lukas 6, 12 i 13. I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba seru pa hasi orashon, i el a pasa henter anochi den orashon na Dios. I ora dia a habri el a yama su disipelnan serka dje, i a skohe 12 di nan, kende tambe el a yama apòstel. Ningun lider ta skohe su siguidónan djis asina numa, pero Hesus no tabata djis selektando siguidónan, pero skohendo esnan ku lo komprondé i identifiká nan mes kompletamente ku su persona i su mishon. Nan enkargo tabata esun di mas importante pa kua sernan humano a yega di wòrdu yamá i tabata segundo solamente na esun di Kristu mes. Hesus a hasi orashon pa su disípulonan. Lukas 9, 18. I a sosodé ku miéntras ku e tabata hasi orashon su so, e disipelnan tabata huntu kuné, i el a hasi nan pregunta, bisando, Ta ken e multitut ta bisa ku mi ta? Disipulado ta eksigí entrega apsoluto na Hesus i un komprondementu di su identidat. Pa e diesdosnan por a sa ken e tabata, Hesus tabata hasi orashon su so i despues di esei e a desafiá nan ku e pregunta krusial, Ta ken boso ta bisa ku mi ta? Lukas 9, 20. I el a bisa nan, Ma ta ken boso ta bisa ku mi ta? I Pedro a kontestá i a bisa, E Kristu di Dios. Hesus a hasi orashon promé ku su transfigurashon, Lukas 9, 28 te 36. I un ocho dia asina despues di e palabranan aki, a sosodé ku el a hiba Pedro i Huan i Santiago huntu kuné i a subi bai riba e seru pa hasi orashon. I miéntras ku e tabata hasi orashon, e aparensia di su kara a kambia i su pañanan a bira blanku i briante. I mira, dos hòmber tabata kòmbersá kuné. Esakinan tabata Moises i Elia, i kendenan, paresiendo den gloria, tabata papia di Hesus su salida ku e tabata bai kumpli kuné na Herusalèm. Awor soño a poderá di Pedro i di esnan ku tabata huntu kuné, ma ora nan a spièrta, nan a mira su gloria i e dos hòmbernan pará huntu kuné. I a sosodé ku ora esakinan tabata despedí di dje, i Pedro a bisa Hesus, Maestro, ta bon pa nos ta aki, i laga nos traha tres tabernakel, un pa bo, un pa Moises i un pa Elias, sin realisando kiko e tabata bisa. I miéntras ku e tabata bisa esaki, a forma un nubia ku a sona nan, i nan a haña miedu ora ku nan tabata drenta den e nubia. I a sali un bos for di den e nubia, bisando, Esaki ta e Yu skohí. Tende di dje. I ora ku e bos a stòp di papia, Hesus so a keda, i nan a keda ketu, i den e dianan ei nan no a konta ningun hende nada di e kosnan ku nan a mira. A optené pa su mes shelu su segundo aprobashon ku e ta Dios su Yu stimá. Pruebanan te na e momentu i pruebanan ku mester a bin no por a kambia e laso mas será entre e Tata i e Yu. E orashon a resultá tambe den e echo ku e disípulonan a bira testigunan ku a mira Su Mahestat. 2 Pedro 1, 6. Pasobra nos no a sigui fábulanan trahá ku astusia ora nos ta hasi konosí na boso e poder i e benida di nos Señor Hesukristu, ma nos tabata testigu ku a mira Su Mahestat ku nos mes wowo. Hesus a hasi orashon na Getsémani, Lukas 22, 39 te 46. I el a sali i el a bai Seru di Oleifi manera tabata su kustumber, i e disipelnan tambe tabata siguié. I ora ku el a yega na e lugá ei, el a bisa nan, Hasi orashon pa boso no kai den tentashon. I el a retirá su mes for di nan na un distansia di un tirá di piedra, i el a hinka rudia i a kuminsá hasi orashon, bisando, Tata, si ta bo boluntat, kita e kopa aki for di mi. Sinembargo, no mi boluntat, ma di bo sosodé. Awor a paresé un angel for di shelu na dje pa fortalesé. I siendo den ansha di morto, e tabata hasi orashon masha ferviente, i su sodónan a bira manera gota di sanger ku tabata kai abou na suela. I ora ku el a kaba di hasi orashon, el a bini serka su disipelnan i haña nan na soño pa motibu di tristesa. I el a bisa nan, Pakiko boso ta drumi? Lanta i hasi orashon pa boso no kai den tentashon. Ku tur probabilidat esaki ta e orashon di mas importante den historia di salbashon. Akinan nos tin e Salbador konektando shelu ku tera i dor di hasi esei e ta establesé tres prinsipio krusial, e supremasia di Dios su boluntat i propósito, e kompromiso pa kumpli ku e supremasia ei, hasta ku e rísiko di sanger i morto, i e forsa pa vense kada tentashon na kaminda pa kumpli ku Dios su propósito. Hesus a hasi orashon poniendo su bida den Dios su mannan. Lukas 23, 46. I Hesus a sklama na bos altu, a bisa, Tata, den bo mannan mi ta entregá bo mi spiritu. I ora ku el a kaba di bisa esaki, el a hala su último rosea. Den su palabranan final na e krus, Tata, den bo mannan mi ta entregá mi spiritu. Hesus a duna nos e último propósito di orashon, na nasementu òf na morto, den presensia di enemigunan òf amigunan, durante di soño òf ora di ta lantá. Orashon mester tene nos den konekshon permanente ku Dios.